El primer sonido es un leve golpeteo que señala la fase de Korotkov 1. La fase 1 comienza con los dos primeros latidos regulares y se corresponde con la medición de la presión sistólica. Al comienzo de la fase 2, el golpeteo está acompañado de un murmullo o de sonidos de crujidos. Durante la fase 3, el murmullo desaparece y los golpeteos se hacen más fuertes y de un tono más alto. Durante la fase 4, el sonido de los golpeteos baja de tono y se amortigua. Esta fase es la presión diastólica aceptada en niños. La fase 5 de Korotkov es la desaparición de todo sonido y se corresponde con la medición de la presión diastólica en adultos.